Guys, kali ini aku bakal ngasih tahu slime aku yang terjadi dan hari itu juga gagal. Ini hasilnya ya, bau-baunya itu jadi gak enak. Di sini aku disimpan dulu buat bikin vlog ya. Itu gagal sampai berapa kali sama aku slime egg gak bisa dan hari itu juga. Oke, alat-alatnya yang kalian butuhkan adalah ya perlu sabun lah, sabun atau enggak kalian bisa apa aja lah, sabun gift juga bisa, asal yang metalik gitulah guys. Padahal ya ini tuh udah mau mengkumpul hari itu juga, cuman ya udahlah, aku ada. Dan ini sabunnya, ini bukan sabun sweet sal ya, ini cuman wadahnya aja deh. Aku bakal sabunin dulu. Ini susah nih. Tuh, itu sabun gift. Kasihnya sedikit dulu aja. Tuh kan udah mau menggumpal. Caranya cuma gitu aja, gak pakai boraks ya guys. Ingat, gak pakai boraks. Ya kenapa? Pakai sabun juga udah bisa menggumpal ya, karena sabun juga mengandung kimia. Yang gak ngerti kimia ya pasti ngerti lah. Kimia itu adalah yang kayak boraks gitu. Kurang, aku tambahin lagi aja. Ya sayang banget sih yang waktu itu aku mau ngevlog, aku mau bikin dulu contohnya, malah gak jadi. Ya udah deh, sekarang aja. Yang waktu minggu kemarin capek ya kayak gini lah nasibnya. Kalau yang mengaduk slime terakhirnya juga pasti gini. Dan pastinya aku juga bakalan memakai ini aja, tangan aja, soalnya ya lebih gampang dan tidak membutuhkan tenaga. Ini aku ada sabunnya, tangannya iniin aja lah, soalnya ya biar gampang aja. Marshmallow ini tuh namanya juga marshmallow slime. Dan juga bahan-bahannya waktu itu juga aku masih inget, lem putih, lalu essence-nya ya, essence-nya kayak aroma gitu, marshmallow. Wangi ya, awalnya bau, ketika diinihin udah wangi. Aku mau ganti dulu kamera ya. Udah ganti kamera dan langsung aja biar nyaman. Duh, ini kayaknya filternya deh kurang maju. Itu bisa dibuka biar itu ada uang memorian. Ini lagi sabunnya ke tangan aja kalau tangannya udah kepake tutunya. Ini tuh udah mau jadi guys. Jadi bagi kalian nih yang punya slime gagal, bahkan aku sering, harus di sabun itu memang semua sabun mempunyai kimia. Aduh, lengket, masih lengket, aku gak punya boraks lagi.
Ya karena boraksnya udah habis nih pakai slamnya ini. Boraks guys, boraks. Kalau di belakangnya sih bisa, jadi aku kameranya di depannya aja biar gampang. Berat itu lumayan enak, marshmallow. Hasil lengket, tapi ini tuh udah jadi. Ini sampai pengen tekstur aja. Aku kembali memakai spatulanya harus diinihin dulu, soalnya kan biar gak lengket kan, dan juga enak buat diaduk-adukinnya. Itu memang ideku sih. Ini waspada, marshmallow selain tidak untuk dimakan. Ini spatulanya manual banget. Susah lah memakai spatula, harus mengeluarkan tenaga yang besar. Ya sisa mama pakai tangan juga. Nah, pas masuk. Mama ketinggalan teman menanggut Jadi marshmallow slime-nya. Aduh, berat. Ini kalau sudah gini tuh jangan dulu dikasih sabun ya, karena ini tuh udah jadi, cuman ini masih lengket di wadah, masih lengket di bawah di wadah. Ini sopan. Nah, kalau kebiasaannya itu susah banget. Perlu istirahat nih, Davro. Ya, yes guys, akhirnya juga ini udah keluar dari tempat ya, aku juga harus bersihin dulu wadahnya supaya enak lagi dimainin. Dikit lagi aja. Ini capek banget. Biar gak terlalu lengket kan udah jadi sih. Aduh, nah kan ini kan udah gak terlalu lengket. Kira mah tepat itu orang. Ini dia hasilnya. Suaranya nyaring guys. Ini sih nggak ke bawah semua ya kameranya, ganti aja ah. Nah kan kalau gini tuh kelihatan semua ya kameranya. Suaranya nyaring banget, dan aku juga nggak suka kalau ada kotor-kotoran, apalagi rambut. Aduh. Enak banget ya suaranya. Oh iya guys, sebelum ini juga aku bakal ngasih saran nih buat kalian yang bagi mau nonton video-video selanjutnya. Ya, jangan lupa subscribe, dan jika ada loncengnya kalian klik aja. Nanti juga kalian bakal tahu kalau video-video aku itu ada yang baru ya guys. Dan juga jangan lupa like, share, and comment di bawah ini. Bye. Di filter aku hitam loh, padahal aku putih. Bye.